Harkje gau nei dit ferhaal. It swimbad. Cornelia sit by de radio. Cornelia. Sst. Se lústeret nei it waarberjocht. Kin ik hjoed bûten yn it swimbadsje? Sst. Efkes stil wêze, Tomke. Ik harkje nei it waarberjocht fan Piet Paulusma. En dan de temperatueren. Minsken dy rinne op nei sa'n 25 graden. En fierders is der ek noch wol in bytsje wyn, mar it is wol waar om it wetter op te sykjen. It is it waar om fan te genietsjen. In noflike dei fierder. No, ik ha it al heard, it wurdt wer waarm. Ik sil gau dyn swimbad út de garaazje helje, Tomke. Help mar efkes mei. Tegearre blaze se it swimbad op yn 'e tún. Tomke mei op 'e pomp traapje. Nei in skoftke is it bad fol mei lucht. Ik helje de wetterslang, dan kin it wetter der mar yn. Cornelia lit it bad fol rinne. Se fielt even. Oeh, dat wetter is wol hiel kâld. Se docht der noch in amer waarm wetter by. Sa. Cornelia hat de parasol en it boartersguod foar yn it swimbad al klearlein. Poatsjes, in jitter, in lege plastic flesse, in lege beker en in kleurde bal. Oh, mei ik yn it bad, Cornelia? Ik ha it sa waarm. Earst de klean út, Tomke. Do kinst net mei dyn broek en t-shirt en ûnderbroek yn it wetter. Oh, wachtsje. Ik ha noch wat foar dy. Oh? Cornelia ferdwynt yn 'e hûs. Se komt werom mei in nije swimbroek foar Tomke. Moai! Sjoch ris wat ik hjir foar dy ha. Oh, moai! Oh, dat is in stoere swimbroek. In swarten mei reade strepen. Oh, tankewol, Cornelia. Krij ik ek in nije swimbroek, Cornelia? Grapjas, hûnen hat ek gjin swimbroek oan. No, nee, dy mei yn 't bleate gat. No, mar gau de klean út, Tomke, en de nije swimbroek oan. En dan sil ik dy earst ynsmarre. It is hjoed waarm en de sinne brânt hiel fûl. Tomke lûkt gau de stoere nije swimbroek oan. Wauw, hy stiet moai! Cornelia smart syn búk yn en syn rêch en nekke en de earms en de skonken. Se docht ek de teannen en syn gesicht. Sa, no kin de sinne dy net ferbrâne, Tomke. Ik ha dy goed ynsmard. Noch efkes de sinnepet op en dan kinst lekker yn it wetter boartsje. Mei ik ek yn 't bad? Ik haw it sa waarm. Ja, hear. Romke nimt in oanloop en ploept it wetter yn. Ja! It wetter spat omheech. No, ik gean yn 'e hûs. Ik moat noch in ferhaal skriuwe foar de krante. En as ik klear bin, dan bring ik jim wol wat drinken en wat lekkers. No, moai boartsje, hear. Ja. Cornelia ferdwynt achter de kompjûter. Tomke stiet neist it bad. Hy sjocht nei Romke yn it wetter en nei syn moaie swimbroek. Doe no, Romke! Wat stiest dêr no te stean? Kom gau it wetter yn, it is sa lekker! Hm, dan wurdt myn nije swimbroek wiet. En dat wol ik net. No, dan dochst dy nije swimbroek dochs út. Ik sit hjir ek yn myn bleate gat. Kin dat wol, Romke? Net seure, Tomke. Ut dat ding en it wetter yn. Gjinien sjocht dy hjirre. Tomke lûkt de swarte swimbroek mei reade strepen út en leit him op it gers. Dan wipt er it wetter yn. Hy pakt de jitter en jit dy leech op Romke syn kop. Wachtsje mar, ik meitsje dy ek wiet. Ik doch de plastic flesse fol mei wetter en dan smyt ik it wetter oer dyn hier. Sa boartsje se de hiele middei yn it wetter en op it gersfjild. Twa bleate kontsjes lekker yn 'e sinne. Sa, it ferhaaltsje foar de krante is klear. Oh, no sil ik gau wat drinken pakke foar Romke en Tomke en in lekkere koek. Se sil wol sin oan wat ha. Cornelia rint nei bûten. Mar wat sjocht se dêr? Oei. Tomke, wêrom hasto gjin swimbroek oan? No, dan, dan wurdt dyn moaie broek wiet, Cornelia. En dat mei net fan my. Mar dêr binne swimbroeken foar, Tomke. Dy meie krekt wiet wurde. Och heden. Draai dy ris om. Hè? Huh? Tomke lit Cornelia syn achterkant sjen. Hè? Oh, Tomke! Dyn kont is hielendal read. Hè? Hoe kin dat? Oh, dat komt fan de sinne. Ik ha dêr gjin krêm op dien en no is hy dêr in bytsje ferbrând. Och, oeh, it docht ek sear, Cornelia. Ah, oh, kin ik der no noch wol op sitte? Oh, ik sil der eefkes wat spul tsjin it ferbrânen op smarre. Dat helpt. Sa. Och. Ja, ja. No, mar gau de nije swembroek oan. Dan kin de sinne dyn gat net noch reader meitsje. Nee. Uh-oh. Eefkes letter sitte Tomke en Romke lekker ûnder de parasol. En Cornelia? Sjoch ris! Dy hat foar alle trije in kâlde iislolly ophelle. Ja! Dy helpe ek hiel goed foar ferbrânde kontsjes. Ja! No. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.